Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Маьрша доагӀалда, вежарий, цхьацца. Вежарий, шуга ала дезаш къамаьл дар са, дий хьона. Е евро хинна долаш дола, е зе-зулам дий тахан, герз кхетта саг, бусалба саг, веший воӀ валар. Из Ӏаьдала кара да, из гӀулакх, дий хьона. Тахан тхьовра хӀанз мара чувена вац со, со цига дӀавахача хана, бусалба нах дукха, вежарий дукха гулбенна бар цига. Из бусалба нах гулба, вай вежарий гулба, миссел Ӏаьдал дар цига, дий хьона. Аз ер къамаьл хӀана ду аьлча, е гаьнара нах бий да Страсбургера, да, кхыйола городашка, Париже а, цигара кегий нах, бусалба нах хьа ца эшаш, хьа ца боагӀаш бусаре чӀоагӀа дика хетар сона. Аз хӀана аьлча, из ца безаш яхац аз, зе-зулам хилар кхераш я, хӀана аьлча, ер тахан герз, Ӏаршар герз теха, герз теха кхийтта моттиг ма йий ер, дий хьона. ТӀаккха иштта вай наьха мехка да, вай положени, дий хьона, е вай Ӏаьдал вайна тӀахьожам ма дий, дий хьона. Цхьа провокатор нийслой, дий хьона, чуволар, валар, валар, ше мел дола кулг ма доалий, мо мел дола хӀама. Из ца хилийта яхаш аз, дий хьона, шо ца дезаш яхац, сона шо деза деза, шо бусалба вежарий да. Вай укх Франце мел волаш вола, укх Европе мел волаш вола вайнаьха саг хьагулвенна вале, дӀа хӀама дац, Даьла кхела. ТӀаккха вай дӀа хӀама дац латтар мара. ТӀаккха маьждига яхе вай латте а, вай миччахьа Ӏоутте а, ер наьха мохк ма бий, Ӏаьдал дукха хьатӀаддар мара. ТӀаккха сиха вале хул саг, тӀаккха сиха венна къамаьл деш хул, тӀаккха вай латар кхераш, вай, дий хьона, юха герз тохар кхераш, йо, дий хьона, герз дӀаш, кеса герз дӀаш баьхка бий хьо аьнна проверка яр нийслу. ТӀаккха любой хӀама нийсдала йиш ма йий, хӀана аьлча Ӏаьдал ма дий ер, дий хьона. ТӀаккха задержать вар нийслу, чуволлар нийслу. ХӀана аьлча вайна проверка йиш йолаш ма йий, любое время вай мел дӀачудига проверка, хӀана аьлча из хургда, из ца хилийта, дий хьона, ях аз. Шо ца дезаш яхац, иштта бокъонца, дий хьона, телефонаш ма йий вай каждыйчунга. Если сона шугара гӀо эшаш хуле, дий хьона, со шоаца связе варгва, дӀахо группаш я вай, телефонашца я вай, къамаьл ду вай, дий хьона. Иштта вай дӀа хьа вайна ховра, вайна ха безам бар, кодам бувца, иштта мегаргда аьнна хетар сона, дий хьона. Шо хьадаьхкача санна Даьла раьза хилва шоана. Иштта зе-зулам ца хилийта, дий хьона, шо иштта укхаза хьа ца даьхкача бакъахьа хеташ яхар аз. Бокъонца, дий хьона, сона нийса кхеталаш, дий хьона. ХӀана аьлча Ӏаьдал чӀоагӀа дар цига, дий хьона, дукха Ӏаьдал дар цига хьадена, дий хьона. Кхоана кхы а дукха хургда, хӀана аьлча дукха хьабахка гӀерташ бусалба нах ба. ТӀаккха из бус болаш бола адам хьадеча бусалба нах, вай вежарий хьагулбалаш, дий хьона, е Ӏаьдало зе-зуламах кхер со, дий хьона. ТӀаккха кхоана цхьа хӀама хуле кӀал отта везаш ма вий со, дий хьона. Из ца хилийта, дий хьона, ях аз. Даьла раьза хилва шоана, Везан Даьла. Дала могаш-маьрша леладолда шо хӀанзчул тӀехьа дикадар хозлолда шоана. Дала барт цхьа болба вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.